Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Zarkani, aijja óilde 22 tarík Epril 2026, aijja din óilde budbar. Onorar muntánor kanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré, arekkán Bangladecór muhajir refuji kempottún ehón foijjonto Rohingya koum Malaysia, Thailand aibálla buli aró kucíc gorór hoddé inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé 2023 or mazé ziyán Mongdu uttoror Kiyari Ferang asé, híyanottún de asé eggúa mola Kobir sáfore de asé zalem sorkaror torfóttún dóri loi zai baade ziyólor mazé de asé 2 bosór foijjonto de asé rakkíl zulum gorí gorí baade. Héndilla manúic híbare de asé, alem híbare de asé ziyólor habos tabos loi baade arebbar militari sorkaror torfóttún eri di félaiye. Arebbar de asé híba nizor farar mazé, nizor estánor mazé de asé aiccé héndilla thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttún goto haliyar thaimor mazé duiyán foijjonto de asé Mog bagi ókkol gari loi zai baade, guli salai baade, híbare de asé gereftar goijjé hoddé dehá zar. Toi hás gorí de asé Mongdu uttore ziyán Kiyari Ferang asé, híyanottún de asé zibá mola Kobir sáfore dóijje de asé, híbare de asé zalem sorkaror torfóttún 2023 or mazé dóri loi zai baade, 2 bosór foijjonto de asé karagaror mazé ziyólhánar mazé rakkíl ocánti perecanir sáñte. Toi de asé yíanttún de asé Mog bagi ókkolor torfóttún Mongdu uttore Kiyari Ferangor mazé Mog bagi ókkolor torfóttún zai baade fara git di félai baade duiyán foijjonto gari loi guli salai baade de asé zibá Molana Kobir sáf asé, híbare de asé gereftar goijjé hoddé dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Arkanor zobinor mazé manúic ókkol perecanir sáñte zibon zabon goródde asé Mog bagi zulumor bútore ehón. Hítarar torfóttún din bodin de asé becá beci dhoóñror mazé hóufor mazé asé hén hoiyaré de asé kessú manúic ókkole hoddé dehá zar. Toi hás gorí de asé aró ziín niki militari kaunsilor torfóttún hoddé ziín Arkanor state ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttún kobza goijjé de ziín niki hókumot goródde asé híinoré loibolla buliyaré militari kaunsilor torfóttún zobordos goríyaré de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé de asé operecon salaiyaré zar hoddé dehá zar. Zetodin foijjonto Arkan state ore ziín Mog bagi ókkole bagi party ókkole hókumot goródde asé híinoré kobza gorí félai no fare, hétodin foijjonto militari kaunsilor torfóttún lorai gorát táibo, ar de asé zit fili ókkole de asé zaga zaga hámla gorát táibo, hén hoiyaré militari kaunsilor torfóttún lekáleki gorér, ar zibá Ketitus Media asé híbar torfóttún de asé lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto ziín mozlum Rohingya koum asé, híinoré din bodin Mog bagi ókkolor torfóttún hondilla zulum gorédde, hondilla ottasar gorédde, híin de asé Arkanor zobinor bútottún kessú manúic ókkole hoódde híinor hotá ókkol fúnire onorár sukor faní de asé zor zor zori zaibo. Toi hás gorí ar kessú manúic ókkole Mog bagi ókkolor fúañti ziín sáñt dedde asé, tarár torfóttún Mog bagi ókkolor fokkó ói baade, Mog bagi ókkolor fúañti ói baade de asé din bodin Mog bagi ókkolor de asé hók zahir goríbolla, sóhire zahir goríbolla buliyaré kessú Mog bagir fúañti táke de héndilla manúic ókkolor torfóttún din bodin kucíc gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinot de Bormar bútore militari kaunsilor torfóttún bagi party ókkolore hótom goríbolla buliyaré, bagi party ókkolore Arkanor zobinor mazé mithá félaibolla buliyaré dhoilla dhoilla zagar mazé de asé mehénnot kucíc gorédde dehá zar. Toi aró Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koumor freedom fighter asé, Arkan Rohingya Salvation Army, tarár torfóttún de asé becá beci kucíc gorér Arkanor zobinoré hásil goríbolla, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla. Fottí uggúa báinde de asé ziín Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorédde asé, tarálla buliyaré bekkúne zeddúr fari héddúr de asé Allar hañsé dua goríyum, Allaré saiyaré zeddúr fari héddúr de asé musáada goríbolla buliyaré kucíc goríyum. Ar de asé ziín niki Rohingya koumor oinno oinno partir báin ókkol asé, aró su Islami asé, ar zetó dhilla guruf ókkol asé, bekkúne ARSA r torfóttún de mehénnot kucíc gorér, héndilla kucíc mehénnot gorí zaibo buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor party ókkolore bekkúnore ettefak ettehad nosib formok, Arkanor zobinolla, Rohingya koumor hókolla, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore cóhid gorí felailde, kotole am goijjile híinor bodola loi faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún, onorá zano hoyek din agela de asé 200 250 foijjonto Rohingya koumor mora lac ókkol aij foijjonto tuwai no far. Toi hás gorí de asé kessú kessú faiyé, kessú kessú no fade héndilla aijjó asé. Toi ehónor thaimot de kessú manúic ókkol Bangladecór hékultún Malaysia, Thailand ebolla buliyaré kucíc gorér hén hoiyaré Bangladecór dhoilla bodhilla midiyar mazé lekér. Hás gorí de asé añára Rohingya koumor sukor mazé híin nozor fanlla. Añára acá gorí Rohingya koume de asé soboror sáñte zindeganiré goríba buli. Ar de asé onorá ze báin nini Malaysia, Thailand, Indonesia ebolla buliyaré erda goijjó de kucíc goródde asó, zendilla asan mone gorór ondilla, zendilla onorá asan mone gorór, zendilla cúbida mone gorór, héndilla cúbida no, faródde óile onorá no faiba buli añára acá gorí. Añára hodún musolman así óte, onorá añárar báiyain, añárar decót hísabe añárattú ekkán hók asé, híyan añára de asé adai gorír. Allah pake Rohingya koumore sóiyi buzíbolla de asé toufik nosib gorouk. Toi aró de asé ziín niki Bangladecór de Bormar bordari elakar mazé kessú kessú de asé Mog bagi ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttún din bodin gereftar gorédde asé. híinore de asé sáza dibolla buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun kuthor mazé de asé tuillé hoódde dahá zar hítarar mote hon manúic íne sáñdde, Mog bagi ókkol loiyaré de asé hon manúic íne taalukat asé, ar Bangladecór Bandorbon elakar mazé hodún Mog bagi ókkol bocobac goré, híinore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun hóbor ókkol loibolla buliyaré, information ókkol loibolla buliyaré de asé kucíc gorér hén hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki Bangladecór hékultun ziín malamal ókkol, saman ókkol Mog bagi ókkolólla buliyaré aníbolla buliyaré kucíc gorér de asé, hítararé bondó goríbolla buliyaré din bodin zobordos goríyaré de asé operation ókkol border elakar mazé de asé fara ókkol diyaré Bangladecór sorkaror torfóttun zar hén hoódde dahá zar. Añára yó acá gorí ziín Mog bagi ókkolólla saman ókkol, malamal ókkol loi zedde manúic ókkol asé, tararé de asé sokto okti sokto sáza di zaibo buli acá gorí. Ar de asé ziín niki Rohingya koum kessú miliyaré de asé Mog bagi ókkolólla malamal ókkol anér de asé, tararé de asé din bodin gereftar goríbolla kucíc goríbo buli acá gorí. Hás gorí de asé fottí uggwá Rohingya koumoré nizor hókolla, Arkanor zominor azadilla, mozlum koumor hókolla mehénnot kucíc gorí faribálla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Ehón foijjonto ziín zalem ókkol loi, ducmon ókkol loi lorai fight gorér de asé, tararé de asé ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún Allah pake zitai rakók amin buliyaré bekkúne Allar hañsé dua gorí. Aró de asé añárar koumor bútore zedúguni fitina fasad soler de asé, ek báiyor ek báiye galagali, ar de asé Rohingya koumor maa boináin ziín beporda ói zargói de asé, pordar maa boináin, híinore de asé Allah pake pordar sáñte, izzotor sáñte tái faribálla de asé Allaye kobul formók. Hás gorí de asé onorattún zodi juwan maa boináin táke de óile, juwan bouain táke de óile, fottí zonore zibá touch mobile namor fitina asé, híbattún de asé duré rakíbolla buliyaré kucíc goríba. Din bodin online social media mazé añárar Rohingya koumor maa boináindor izzot de asé dóngco ói zargói. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor maa boináindor izzotore de asé dóri rakí faribálla, fottí zone de asé, fottí zonor boináindore de asé pordar sáñte rakí faribálla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.